האלט מען די משנה דף ל"ט עמוד ב' אינגאנצן אונטן, צוויי שורות פון אונטן, ל"ט עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכספנצה, רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי קלמן ענגלוועג, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי מאיר פנחס ברבי יעקב דוד עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, שוחט לשם הרים, איינער וואס שעכט א בהמה לשם א בארג, לשם גבעות, לשם א טאל, לשם ימים, לשם נהרות, לשם מדברות, ער האט זיי אלע באשטימט אלס זיין עבודה זרה, און ער האט אין זין מיט די שעכטן לשם דינען עבודה זרה, שחיטתו פסולה די שחיטה פסול און די בהמה איז אסור באכילה. מ' עמוד א'. אסור, מ'וועט זען באלד, מ'וועט באלד זען, לאמיר זען, לאמיר זען. שניים אוחזין בסכין, צוויי מענטשן האלטן אן א מעסער צוזאמען, איינער כאפט אן די handle, איינער כאפט אן אדער א אנדערע handle אדער כאפט אן די שארפע זייט, די די אנדערע חלק דערפון, ושוחטין אחד, זיי שעכטן צוזאמען א בהמה, אחד לשם אחד מכל אלו, איינער פון די גאנצע list פון אויבן, הרים, גבעות, און אזוי ווייטער, ואחד לשם דבר כשר, און איינס סתם אזוי, אן קיין שלעכטע כוונה, איז שחיטתם פסולה, די שחיטה פסול. פארוואס? ווייל למעשה איז דא איינער וואס האט געדינט עבודה זרה און אריינגעמישט אין דעם ממילא איז עס אסור. ס'האט געשטאנען אין די משנה אז איינער שעכט לשם הרים איז עס פסול. פסולה אין, וואס שי' האט דא געוואלט זאגן, ס'איז פסול, אבער זבחי מתים לא, די בהמה ווערט נישט קיין זבחי מתים זאל האבן א דין אזוי ווי עבודה זרה, ס'זאל זיין אסור בהנאה אזוי ווי תקרובת עבודה זרה, ווייל אויב די משנה וואלט געוואלט זאגן אז ס'איז אסור בהנאה, וואלט ער געדארפט זאגן די famous statement הרי אלו זבחי מתים, ער זאגט נישט הרי אלו זבחי מתים שטייט ס'איז פסול, איז משמע ס'איז נישט אסור בהנאה. ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט השוחט לשם הרים, איינער שעכט א בהמה לשם בערג, לשם גבעות, לשם נהרות, לשם מדברות, לשם חמה ולבנה, לשם כוכבים ומזלות פאר די שטערנס און די מזלות, לשם מיכאל השר הגדול, לאמיר מדייק זיין, דער גרויסער מלאך מיכאל, לשם שלשול קטן פאר א קליין ווערעמל, ביי די אלע הרי אלו זבחי מתים זענען זיי אסור בהנאה. שטייט דא בפירוש אז ס'איז יא אסור בהנאה, ביי אונז שטייט פסול, so רש"י איז גלייך מעורר וואס כאפט אן מיכאל שר הגדול און די שלשול קטן, so דאס איז די צוויי extremes, די גרעסטע באשעפעניש quote unquote לאמיר עס רופן איז מיכאל שר הגדול די גרעסטע מלאך, די קלענסטע זאך איז א קליין ווערמל, so כאפט מען אן everything in between פון הודו ביז כוש, אלעס אינצווישן as well. ווייל מ'זעט אפילו זיך צו בוקן פאר א מלאך, אפילו פאר די וואוילע מלאך מיכאל שר הגדול, די סניגורן של ישראל איז אויך אסור, פארוואס סוף כל סוף דינען טאר מען נאר די באשעפער, anything else איז אסור. מסילת שבת איז א מסביר בעצם וואס באדערט דיך אזוי שטארק, ער דינט דאך א באשעפער נישט פון אייבערשטן אליינס, ער דינט א מלאך, it should be a nice thing, טראכט פון א דארף מענטש וואס דינט א general, ס'איז א בזיון פארן קעניג, דינען דינט מען די באשעפער אליינס nobody else, און anything else איז א איז די באשעפער מקפיד. און מיין היי תמיד, אסאך גדולים צווישן זיי דער חתם סופר, האבן געהאט problems אויף לשונות אין תפילה וואס מען האט געזאגט, מען דאווענט פאר די מלאכים, לאמיר זאגן מכניסי רחמים, די מלאכים וואס ברענגען אריין רחמנות, הכניסי רחמינו ברענג אריין רחמנות פאר אונז, in other words די מלאכים, מלאכי רחמים משרתי עליון, אויכעט מען דאווענט צו די מלאכים, און די reason פארוואס למעשה זאגט מען it sounds like it's not right, why are we davening to די מלאכים, אונז מיינען נישט צו דאווענען צו די מלאכים זיי זאלן פועל'ן א ישועה פאר אונז, זיי זאלן טון א ישועה פאר אונז, נאר וואס דען, זיי זאלן זיין אונזער שליח צוצוברענגן אונזער תפילות פארן כסא הכבוד פארן הייליגן באשעפער. My question was actually a little bit different. We learned that אויב מען שעכט עס ווערט עס, it goes out of the גדר of being able to become a נבילה, אבער עס קען נאך אלס זיין א טרייפה. איז this שחיטה considered א שחיטה? שחיטה saves from נבילה. Even in such a case ווי מען שעכט It saves from לכאורה. שחיטה saves from נבילה. טמא ווערט מען נישט לכאורה. אבער זבחי מתים, טאמער ס'איז זבחי מתים ווערט די גאנצע הויז טומאת אוהל אפילו. נאר צוריק צו די שמועס, שטייט די וואך אין די פרשה, די ערשטע פלאץ ווי מ'זעט אז מ'האט געדאווענט אויף קברי צדיקים, אויף קברי אבות, איז געווען ביי כלב, ויבא את חברון, שטייט א לשון יחיד און רש"י זאגט ס'איז געווען כלב איז געגאנגען דאווענען אויף קברי אבות. שטייט אין רש"י רש"י שטייט, אבער אין די תורה שטייט שוין אז מ'וועט שוין גיין, די ערשטע פלאץ ווי מ'זעט עס איז לכאורה ביי כלב אין חברון. תוספות אין מסכת סוטה דף לד עמוד ב' ברענגט אויף די גמרא פון כלב, וואס האט ער מתפלל געווען דארטן, וואס איז געווען זיין לשון התפילה, האט ער געזאגט אבותי, מיינע חשוב'ע עלטערן, אברהם יצחק יעקב, בקשו עלי רחמים, בעטס אויף רחמנות. זעהן מיר אז מען גייט נישט דאווענען צו זיי אז די זיידעס זאלן מאכן די ישועה. נאר זיי זאלן דאווענען פארן כסא הכבוד, ער זאגט אבותי, מיינע חשוב'ע עלטערן, בקשו עלי רחמים, בעטס פאר מיר ביים באשעפער, אבער זיי זענען אונזער שליח, ממילא נישט קיין פראבלעם. זאג מיר אביי לא קשיא, ס'נישט קיין סתירה צווישן די ברייתא און אונזער משנה, הא דאמר להר, אונזער משנה רעדט זיך ער רעדט צו די בארג אליינס, צו די טאל אליינס, צו די ים אליינס, די מדבר אליינס, היות די הר, די מדבר זענען אלע מחובר לקרקע, אויב אזוי הייסט עס נישט naturally מחובר לקרקע, הייסט עס נישט קיין אלוהות, ס'איז נישט קיין עבודה זרה אז מ'זאל זיין חייב עס צו פארלענדען, ווייל טאמער יענקל גרוים גייט זיך בוקן צו א בארג האסטו נישט קיין רעכט עס צו האקן אויף שטיקער. און די זעלבע זאך די בהמה זאל נישט ווערן אסור אלס תקרובת עבודה זרה. אבער מיט דעם אלעם, די שחיטה איז פסול מדרבנן, די פלייש איז אסור באכילה, כדי מ'זאל נישט קומען מתיר זיין א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן לשם עבודה זרה ממש. אבער לאמיר קלאר מאכן פאר א second, דער וואס בוקט זיך צו די הר, even though ער קען נישט מאכן די הר פאר עבודה זרה, ער איז חייב מיתה אלס עובד עבודה זרה, אז ער האט זיך געבוקט צו די בארג, אז ער בוקט זיך צו די פלאסטיק cup, איז די איז ער חייב אלס עובד עבודה זרה, די הר ווערט נישט אסור, די בהמה איז עס ווערט נישט קיין אלוהות און די בהמה ווערט נישט קיין קיין תקרובת עבודה זרה וועגן דעם, אבער ס'איז זיכער אסור און ער איז זיכער חייב מיתה. יעצט מ'קען נישט פרעגן אויב די שוחט איז חייב מיתה אלס עובד עבודה זרה קומט אויס ער ווערט א מומר, איינמאל ער דינט עבודה זרה איז ער שוין א געשמדטע איד, ער האט זיך ער איז א מומר, און אויף דעם זאל שוין אליינס די פלייש ווערן אסור באכילה מן התורה אלס שחיטת מומר, א גוי שעכט איז דאך שחיטת איז עס אסור. זאגט תוספות אויבן דף י"ד עמוד א' לגבי איינער וואס שעכט אין שבת, even though א מחלל שבת הייסט א מומר, ער ווערט considered א מומר, מיט דעם אלעם איז די שחיטה כשר, פארוואס? די ערשטע מאל, די first offense, ווערט מען נאכנישט קיין מומר דורך דעם, ממילא די זעלבע זאך דא, הייסט מען נאכנישט קיין מומר. אונזער חבר ר' משה מרדכי קנאפלער האט דערציילט אז אמאל איז די פאפא רב זכרונו לברכה געווען אין סאראטאגע אויף vacation, און איינער פון די מענטשן וואס האבן געוואוינט דארט אין די געגנט איז געקומען ער האט געוואלט דאווענען מוסף פארן עמוד שבת ער האט יארצייט, און די גבאים האבן געזאגט ניין מען קען נישט דאווענען ער איז א מחלל שבת בפרהסיא, און ס'האט זיך געווארן א שערוריה האט די פאפא רב געפרעגט וואס גייט פאר דארטן, האט ער געזאגט אז דער איד וויל דאווענען פארן עמוד מען טאר נישט ער איז א מחלל שבת בפרהסיא, זאגט ער האט נישט קיין דין פון מחלל שבת בפרהסיא, פארוואס נישט, זאגט ער איך בין געגאנגען צו די מקווה צו אין טייך ווי ער איז געגאנגען טובל'ן שבת אינדערפרי, איז ער געווען אויפן porch און גערייכערט. אזוי ווי ער האט מיך געזען האט ער זיך אוועקגעדרייט זיך צו באהאלטן מ'זאל נישט באמערקן אז ער רייכערט. א מענטש וואס האט נאך בושה בפני גדול אדער פאר א מנין איז ער נישט considered א מחלל שבת בפרהסיא, א מחלל שבת בצנעה האט נישט די דין אז ס'זאל זיין אסור און ממילא איז still א qualified candidate צו דאווענען פארן עמוד. ס'איז דא א מחלק געווען, הא דאמר להר האט זיך געבוקט צו די, אונזער משנה זאגט אז ס'איז, אונזער משנה רעדט זיך אז זיך געבוקט צו די בארג אליינס, הא דאמר לגדא דהר, דא אין די ברייתא רעדט זיך אז ער האט זיך געבוקט, ער האט גע'שחט'ן לשם די מלאך וואס איז דער שר פון די בארג, ס'איז נישט ער איז נישט connected צו די בארג, אויב אזוי דער וואס בוקט זיך צו דעם ווערט עס יא אלוהות, ס'ווערט יא עבודה זרה, און אויף דעם דער וואס שעכט לשם דעם ווערט עס אסור בהנאה מן התורה אלס זבחי מתים. דייקא נמי כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון די ברייתא אז דאס איז טאקע פשט, דתניא האבן געלערנט מ'גלייכט עס צו אין part פון די ליסט, דומיא דמיכאל שר הגדול, אזוי ווי דער שוחט לשם הרים איז אזוי ווי אין דער מיכאל שר הגדול צוזאמען די איינס מיטן צווייטן, so ביידע זענען נישט connected to the ground, בעל כרחך רעדט מען פון דער מענטש וואס שעכט לשם די מלאך וואס איז ממונה אויף די בארג, ס'איז נישט connected נישט די בארג אליינס, שמע מינה האסט טאקע א גוטע ראיה א חילוק צווישן די ברייתא און די משנה. אמר רב הונא, היתה בהמת חברו רבוצה לפני עבודת כוכבים, זיין חבר'ס בהמה רוהט דארט און שלאפט דארט אין די front פון די עבודה זרה, ער גייט צו און ער שעכט עס. כיוון ששחט בה סימן אחד, איינמאל ער האט געשאכטן איין סימן לשם עבודה זרה, אסורה איז עס שוין אסור אלס תקרובת עבודת כוכבים. דער חידוש מיט דעם איז, even though אונז האבן א כלל, א כלל בהלכה, אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אבער היות ער טוט דא א פעולה מעשית, ער טוט דא א מציאות, גייט זיכער ארבעטן. Think about ווען דו האסט דיין אייגענע טאפ טשולענט וואס ער גרייט צו פאר דאנערשטאג נאכט רב שי. און א חבר קומט צו און ער נעמט א bottle מילך און גיסט עס אריין אינעווייניג. אין אדם עושה דבר שאינו שלו, ווי האט ער רעכט? נישט קיין חילוק. טאמער ס'טון א פעולה מעשית, א physical זאך, גייט עס זיכער זיין א פראבלעם. אבער עבודה זרה וואס איז נישט קיין איסור שיש בו ממש, ס'איז א חלות, ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, ער האט זיך געבוקט, דאס קען נישט ווערן אסור דורך דעם וואס דער חבר טוט עס אן זיין רשות. אויב טוט ער א פעולה מעשית, אפילו ס'איז א מעשה קטן מאוד, קען עס נאך אלץ אסר'ן אפילו טאמער ס'באלאנגט פאר די חבר. סבר לה, כי הוא, רב הונא האלט מיט די הלכה, אזוי ווי די הלכה דאמר עולא אמר רבי יוחנן, אף על פי שאמרו המשתחוה לבהמת חברו לא אסורה, even though מ'האט געזאגט אז איינער בוקט זיך צו די חבר'ס בהמה ווערט עס נישט אסור, אלס ס'וועט נישט ווערן אסור, פארוואס ווייל א מענטש קען נישט אסר'ן דבר שאינו שלו, אבער אסור בה מעשה, ער האט געטון עפעס physical, ער האט געמאכט א שניט, whatever it should be, לשם עבודה זרה, אסור איז עס אסור אפילו להדיוט. איז עס אסור. איתיביה רב נחמן לרב הונא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא השוחט חטאת בשבת, איינער שעכט א קרבן חטאת אין שבת בחוץ, אינדרויסן פון די עזרה, לעבודת כוכבים פאר לשם עבודה זרה, חייב שלש חטאות איז ער חייב דריי איסורים, שבת, שחוטי חוץ, און plus עבודה זרה. Now, each פון די עבירות איז דא א עונש כרת אויב עס געטון במזיד, און די הלכה איז יעדע זאך וואס מ'איז חייב אויף במזיד כרת, בשוגג גייט מען ברענגען א קרבן חטאת. Now, מ'קען נישט פטר'ן מלאכת שבת אלץ מקלקל, ווייל די שחיטת בהמה לשם עבודה זרה גייט אסר'ן בהנאה, ס'איז גורם מטמא צו זיין באוהל, ס'איז א כלל אין מלאכת שבת אז כל המקלקלין פטורין, ווייל למעשה פיקסט ער עפעס. וואס פיקסט ער? ס'העלפט אז די גוי קען עס יא עסן. בחיי איז עס אסור בהנאה, איז עס אסור אלץ אבר מן החי. דער סארט similar צו וואס אונז האבן געשמועסט פריער. די שחיטה טוט אויף די סארט זאכן, it cancels out די חלק פון אבר מן החי. יעצט ואי אמרת, אויב דו האלטסט, כיוון ששחט בה סימן אחד אסרה, איינמאל ער שעכט אפילו א טראפקעלע, א קליינע מעשה, א שחוטי חוץ לא ליחייב זאל נישט זיין חייב אויף די שוגג פון שחוטי חוץ זאל נישט זיין חייב קיין חטאת, מ' עמוד בית, ווייל מחתך בעפר הוא, איינמאל ס'איז שוין אסור בהנאה, אלס תקרובת עבודה זרה דורך די ערשטע סימן, פוף, ס'איז אוועקגעגאנגען די גאנצע שם קדשים, איז געווארן יעצט א שטיק עבודה זרה, ווען ער שניידט ווייטער, הייסט עס שוין נישט קיין שחיטה, ס'איז אזוי ווי ער שניידט סתם אין די ערד. אויב אזוי פארוואס זאל ער זיין חייב אויף די חלק פון שחוטי חוץ? ווייל אויף שבת איז נישט קיין פראבלעם אים מחייב צו זיין, ווייל די חיוב פון שבת איז נטילת נשמה, דאס איז דא אזוי צו אזוי, נטילת נשמה איז דא איז ער זיכער חייב. די חיוב פון שחוטי חוץ, דאס איז נאר ביי א בהמה וואס בעצם איז ראוי צו ווערן, ס'איז qualified, certified צו ווערן גע'שחט'ן אינעווייניג אויפן מזבח. די גאנצע פסול איז נאר ווייל ס'איז געשען אינדרויסן. אבער ביי די עבודה זרה היות ס'איז שוין געווארן אסור בהנאה איז שוין נישט ראוי למקדש, אויב אזוי איז נישטא וואס אים מחייב צו זיין אלס שחוטי חוץ. אמר רב פפא, הכא, דא רעדט מען אין די ברייתא בחטאת העוף עסקינן, מען רעדט דא וועגן א פייגל וואס ווען מען טוט עס אינעווייניג, according to code, וואלט דער כהן געשניטן איין סימן אליינס וואלט שוין געווען גענוג צו qualify ען פאר א קרבן. די זעלבע זאך דער וואס שעכט אינדרויסן איין סימן אינדרויסן פון די עזרה איז חייב אלס שחוטי חוץ. Now even though די חטאת העוף וואס געשעט אין די עזרה, וויאזוי טוט מען עס? מיט מליקה. בחוץ, אינדרויסן פון די עזרה, גייט מען נאר זיין חייב אויב ער האט גע'שחט'ן, ווייל די תורה זאגט לגבי די שחוטי חוץ, או אשר ישחט מחוץ למחנה, אויף א קרבן עוף איז מען חייב אינדרויסן נאר אויף שחיטה, נישט אויף מליקה, so די parallel איז טאקע מליקה, אבער physically רעדט מען אז ער האט גע'שחט'ן, דכולהו בהדי הדדי קאתי, דא קומט אלעס אויף איינמאל, סיי די שם תקרובת עבודה זרה, סיי די חיוב אויף שחוטי חוץ, און סיי די חיוב אויף חילול שבת, און ממילא איז מען חיוב אפילו אויף שחוטי בחוץ, ווייל עס האט נישט חל געווען אויף דעם די שם תקרובת עבודה זרה ביז די גמר פון די ערשטע סימן, די גאנצע שחיטה איז געווען ווען ס'איז נאך געווען קדשים, איז ער נישט קיין מחתך בעפר. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, ווען רב הונא זאגט א שוחט סימן אחד איז גענוג צו אסר'ן אלס עבודה זרה, איז מיינט ער צו זאגן דווקא אויב ער שעכט איין סימן, נישט ווייניגער ווי איין סימן, ווייל די ביסל שחיטה וואלט נישט געווארן אסור נאכנישט וועגן עבודה זרה. היות מ'רעדט וועגן א חטאת העוף, וואס וויאזוי ווערט עס כשר מיט איין סימן אליינס, קומט אויס די איסור עבודה זרה, די איסור שחוטי חוץ, קומען אויף איינמאל. לויט דער תירוץ, איז נישטא קיין בהמה אדער עוף וואס ווערן אסור אלס תקרובת עבודה זרה לויט רב הונא, ביז ער גייט שניידן א גאנצע סימן, through and through. פרעגט די גמרא מכדי, לאמיר זען, רב הונא כמאן אמרה לשמעתיה, לויט וועם האט רב הונא דא געזאגט זיין הלכה? כאילו בשם רבי יוחנן אזוי ווי מ'האט געזען אין עמוד א' אז א מענטש קען אסר'ן דבר שאינו שלו אויב ער האט געטון א physical מעשה, ווייל רב הונא האט געזאגט אויבן, האט געשאכטן איין סימן ביי בהמת חברו פאר עבודה זרה איז עס אסור, און מ'האט געזאגט אז זיין ווערטער ווערט געבויט אויף עולא'ס ווערטער אז א מענטש קען אסר'ן דבר שאינו שלו דורך א מעשה, ועולא מעשה כל דהו קאמר, עולא האט געזאגט האט געמיינט צו זאגן אפילו א מעשה כלשהי איז שוין גענוג צו אסר'ן אזוי ווי א בהמה וואס מ'האט געשאכטן אביסל פון די סימן פאר עבודה זרה, היות רב הונא האלט אזוי ווי עולא, ער זאגט ס'איז גענוג מיט איין סימן פאר עבודה זרה צו אסר'ן די בהמה פון די חבר, even though איין סימן אליינס איז נישט די גמר המעשה, האט ער דאך געזאגט אז די כוונה פון עולא אז ער דארף ס'זאל זיין א מעשה שלם כדי צו אסר'ן א דבר שאינו שלו, פעלט נישט אויס קיין דבר שלם, נאר אפילו א טראפקעלע א קליינע מעשה איז שוין גענוג. אויב אזוי ווען ער האט געשאכטן אביסל פון א סימן פאר עבודה זרה איז עס שוין געווארן אסור. אויב אזוי אפילו אויב מ'גייט איינזעצן די ברייתא ביי חטאת העוף איז נאך אלץ שווער, ווייל איינמאל ער שניידט א טראפ פון די סימן, די נאמען פון קדשים איז gone, ס'איז געווארן עבודה זרה, און ס'איז נאמען, די נאמען פון קדשים איז שוין פארלוירן געווארן. Whatever ער שניידט פון דארטן ווייטער איז אזוי ווי ער גראבט סתם אין די ערד, אויב אזוי זאל דאס שוין נישט זיין מחיוב אלס שחוטי חוץ. אלא זאגט די גמרא נעם עס אריין די ברייתא רעדט זיך אפילו מ'האט געשחט'ן א בהמה, מ'דארף נישט רעדן דווקא ביי א פייגל. נאר וואס דען ער נעמט זיך ארויס בפירוש ער מאכט א תנאי בעומר בגמר זביחה הוא עובדה, ער זאגט ער וויל נישט דינען די עבודה זרה נאר ביז ער גייט ענדיגן די שחיטה, ממילא ווערט עס נישט קיין תקרובת עבודה זרה, עס פליט נישט אוועק די שם קדשים ביז די גמר השחיטה, און דאמאלס איז ער שוין מחייב נאכאמאל אלע דריי איסורים אויף איינמאל. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אז א מענטש קען אסר'ן על דבר שאינו שלו, דורך א קליינע מעשה אפילו אזוי ווי רב הונא, און מען רעדט אין די ברייתא אז ער האט געזאגט ער וויל דינען די עבודה זרה נאר צום סוף פון די שחיטה, ממילא איז נישט געווארן די קרבן קיין תקרובת עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה, אויב אזוי מאי איריא חטאת, פארוואס האט ער דווקא אנגעכאפט א חטאת? לישמעינן זבח זאל ער זאגן א general term, any סארט קרבן, איינער שעכט א בהמה שבת אינדרויסן פאר עבודה זרה איז ער חייב דריי עבירות, און ממילא גייסטו include ן אין דעם א שלמים, even though די בעל הבית האט א חלק פון דעם, היות ער דינט נישט עבודה זרה ביז סוף פון די שחיטה, אפילו אויב ער האט personal shares אין די ער own ט די בהמה, גייט עס נישט ווערן אסור אלץ תקרובת עבודה זרה ביז די סוף פון די שחיטה, ער האט געמאכט א תנאי, אויב אזוי וועט ער דעמאלס זיין חייב אויף די שחיטה אלץ שחיטה חוץ. אבער למעשה שטייט דא, די ברייתא האט אנגעכאפט א לשון חטאת, איז משמע עס רעדט זיך אז ער האט אינזין צו טוהן די עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה, און דווקא ביי א חטאת איז חל אלע עבירות אויף איין מאל ביי סוף פון די שחיטה, ווייל די חטאת איז נישט זיינס, ער גייט גארנישט האבן פון דעם, לויט די ברייתא אין אדם עושה דבר שאינו שלו במעשה כל שהוא פון אנהייב פון די שחיטה, ניין מען דארף האבן א solid מעשה, א מעשה גמור פון סוף פון די שחיטה, נישט אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. און מען רעדט דא סיי ביי חטאת העוף און סיי ביי חטאת בהמה, אבער ביי א שלמים וועט ער נישט זיין חייב אלס שחיטה חוץ, פארוואס? ווייל ער האט א חלק פון דעם, זיי ווערן אסור שוין איינמאל ער האט שוין א חלק דערין ווערט שוין אסור אנהייב פון די שחיטה, די סוף פון די שחיטה איז נאר אזוי ווי מחתך עפר, אזוי ווי ער שניידט אין די ערד. אויב אזוי איז זייער שווער אויף עולא, עולא האט געזאגט אויבן אז מעשה כל שהוא קען שוין אסר'ן א דבר שאינו שלו, לשיטתו פארשטייט מען נישט פארוואס האט די ברייתא אנגעכאפט דווקא חטאת, ממה נפשך? אויב ער האט נישט געזאגט מפרש אז נאר בגמר השחיטה גייט ער דינען די עבודה זרה, איז ביי ביידע סיי חטאת סיי שלמים וואלט געדארפט זיין אסור תיכף ומיד, אויב אזוי זיי נישט מחייב אלס שחיטה חוץ. אויב האט ער געזאגט דווקא בגמר השחיטה גייט ער עס דינען, אט דאמאלס סיי חטאת און סיי שלמים וואלט מען געדארפט זיין חייב אלס שחיטה חוץ. און ממילא איז די גמרא דוחה דער תירוץ און גייט איינזעצן די ברייתא ביי חטאת העוף, און האט אינזין צו דינען די עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה. אלא אמר מר זוטרא משמיה דרב פפא, הכא במאי עסקינן וויאזוי רעדט זיך דא, כגון שהיה חצי קנה פגום, איינער ס'האט שוין אריינגעשניטן צו ס'איז געפאלן א גלאז אויף די עוף, ס'האט שוין אריינגעשניטן אביסל אריין אין די קנה, ס'האט זיך שוין אנגעהויבן פון פריער, יעצט איז ער געגאנגען והוסיף עליו כל שיעור גמרו, ער האט געמאכט א סענטימיטער און מיט דעם איז עס געווארן fifty one percent לשם עבודה זרה. דכולהו בהדי הדדי קא אתיין, ס'איז טאקע א פארווארפענע פאל, א פונקט פונקט פונקט, אבער אזוי גייט זיין א פאל אז אלע דריי עבירות זאלן געשען אויף איינמאל, די שעכטן, די נטילת נשמה אין שבת, די שעכטן די קדשים בחוץ און די עבודה זרה זענען חל אלע אויף איינס, ס'איז נישט געווארן קיין תקרובת עבודה זרה פאר האט געענדיגט די שיעור שחיטה וואס איז מחייב אלס שחיטה חוץ. פאר דעם האט די ברייתא אנגעכאפט חטאת דווקא און נישט א blanket term פון זבח, ווייל מ'רעדט בחטאת העוף וואס מ'איז חייב אלס שחיטה חוץ אויף די אופן וואס ער טוט אינעווייניג כהלכתו וואלט געווען ווען ער מאכט מליקה אינעווייניג מיט איין סימן, און אזוי ווי אויב ס'וואלט געווען א חצי קנה פגום און ער האט געמאכט מליקה א טראפ וואלט און עס משלים געווען צו רוב וואלט עס געווען כשר, אזוי אויך אויב ער האט געשחט'ן אביסל משלים צו זיין צו רוב אינדרויסן איז ער חייב אלס שחיטה חוץ, אבער ביי קרבנות פון א בהמה דארף מען שעכטן רוב פון די ושט as well כדי צו זיין חייב אלס שחיטה חוץ, ווייל אינעווייניג וואלט עס נאר געווען כשר טאמער מען שעכט רוב פון ביידע סימנים, ממילא אויב איז געווען א חצי קנה פגום די קנה געווען אביסל דורכגעשניטן ער האט עס טאקע צוגעענדיגט plus רוב פון די ושט אינדרויסן, פאר עבודה זרה וואלט נישט געווען חייב אלס שחיטה חוץ, ווייל ווען ער גייט ווייטער און ער שעכט די ושט אויכעט, ווערט ער שוין א תקרובת עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה, ווען ער הייבט אן שעכטן די קנה, ווייל ס'איז גענוג ביי א מעשה כלשהי, זאל ער ווערן צו אסר'ן דבר שאינו שלו, פון דארטן ווייטער איז ער סתם א מחתך בעלמא. Now, די גאנצע שמועס דא וואס אונז האבן געהאט דא איז געווען, מ'האט צוזאמגעלייגט רב הונא'ס ווערטער, combined, merged מיט די ווערטער פון עולא. רב הונא האט געזאגט אז אפילו שחט סימן אחד בבהמה עט זיין אסור, האבן מיר געזאגט אז ס'גייט אזוי ווי עולא וואס האלט אז ער טוט א מעשה אפילו א מעשה כל דהו, it's not די full fledged שחיטה, איז עס שוין אסור. אבער עולא פאר זיך קען לערנען פשוט אז ער האט געזאגט עשה בה מעשה, ווערט די בהמת חברו אסור, דאס איז דווקא ביי א מעשה גמור, ער איז נישט obligated צו לערנען אזוי ווי רב הונא. So די קען מען זאגן אז ס'מיינט דווקא די גמר השחיטה, און לויט אים וועט נישט זיין שווער פון די ברייתא וואס איז מחייב דריי חטאות, ווייל יעדע איסור פון עבודה זרה קומט אן נאר בגמר השחיטה, אויב אזוי איז ער שוין חייב אלס שחיטה חוץ. אמר רב פפא, אי לאו דאמר רב הונא סימן אחד, ווען נישט רב הונא האט געזאגט כיוון ששחט בה מיט די חוות בהמה איין סימן איז שוין אסור, אונז האבן געזאגט אז ס'גייט אזוי ווי עולא, אפילו טון א מעשה כלשהי אסר'ט ער א דבר שאינו שלו, לא הוי חטאת תיובתא וואלט גארנישט שווער געווען אפילו פון דעם וואס די ברייתא האט אנגעכאפט דווקא א חטאת און נישט געזאגט סתם זבח, ווייל אפילו מען וואלט נישט איינגעזעצט די ברייתא ביי חטאת העוף און ביי חצי קנה פגום, אזוי ווי מען האט געזאגט אויבן ביי א קרבן און א בהמה וואס דארט דארף מען האבן צוויי סימנים, וואלט איך נאך פארשטאנען די ברייתא ווייל איך וואלט געלערנט מאי מעשה ווען ס'שטייט. אז לויט עולא העלפט אויב מ'טוט א מעשה צו אסר'ן דבר שאינו שלו, וואלט איך געזאגט וואס מיינט א מעשה נישט כל שהוא, נאר מעשה רבה, א full fledged שחיטה, א גאנצע שחיטה, רוב פון ביידע סימנים, און ממילא פאר דעם האט די ברייתא אנגעכאפט א חטאת וואס די בעל הבית האט גארנישט פון די קרבן, און היות ס'איז נישט זיינס קען עס נישט אסר'ן אלס עבודה זרה נאר בגמר השחיטה, און ממילא איז עס מחיוב אפילו אויף שחיטה חוץ, ווייל ס'איז נישט גע'אסר'ט געווארן פאר די ס'האט זיך געענדיגט די שחיטה, און ס'איז נישט אזוי ווי מחתך עפר בעלמא, נאר אזוי ווי א שוחט שחיטה גמירה. די ברייתא האט נישט געקענט אנכאפן סתם זבח צו include ן אין דעם א שלמים as well, ווייל ווער איז די owner פון א שלמים? דער בעל הבית. אז ס'איז די אייגענע זאך, אסר'ט ער עס שוין מיט א מעשה כלשהי. איינמאל ס'איז שוין געווארן אסור בתחילת השחיטה אלס עבודה זרה, ביי די rest פון די שחיטה איז עס נאר אזוי ווי א מחתך עפר, קען איך נישט מחייב זיין אלס שחיטה חוץ. זאגט רב פפא ווייטער, לאמיך צולייגן נאך א נקודה, ואמר רב פפא, אי לאו דאמר רב הונא בהמת חבירו, ווען נישט רב הונא וואלט אנגעכאפט יענעמס בהמה געלעגן אין front פון די עבודה זרה, געווען רביצה front פון די עבודה זרה, דארט די משנה וואלט אנגעכאפט א פארעווע לשון, היתה בהמתו, זיין אייגענע בהמה געלעגן דארט אין front פון די עבודה זרה, לא הוה חטאת תיובתא, וואלט אויך נישט שווער געווען פון עולא פארוואס מען האט אנגעכאפט אין די ברייתא דווקא חטאת, נישט געלערנט סתם א קרבן אפילו אויב מען וואלט איינגעזעצט די ברייתא ביי חטאת בהמה. פארוואס מאי טעמא? וואס איז די reason? דידיה מצי אסר, זיין אייגענע זאכן קען ער טאקע אסר'ן, אבער דחבריה לא מצי אסר, כ'וואלט געזאגט לויט רב הונא, אדם עושה נאר שלו מיט א מעשה כלשהי, אבער א זאך וואס באלאנגט פאר די חבר ווערט נישט אסור מיט א מעשה כלשהי, ממילא ווען ער האט געשחט'ן א חטאת אינדרויסן פאר עבודה זרה איז ער חייב אלס שחיטה חוץ, ווייל ס'איז נישט פון די בעל הבית, עס ווערט נישט אסור אלס תקרובת עבודה זרה ביז די גמר פון די שחיטה, אבער א שלמים וואס באלאנגט פאר אים ווערט שוין אסור אלס תקרובת עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה, אויב אזוי קען מען שוין נישט מחייב זיין אלס שחיטה חוץ. פרעגט גמרא ס'איז beautiful, אבער פשיטא, ס'איז א פשוט'ע זאך אז ווען נישט די איסור פון אז א מענטש קען אסר'ן אפילו בהמת חברו במעשה כלשהי, וואלט איך געקענט זאגן דווקא זיין בהמה איז אסור. וואס האט דא רבא געוואלט רב פפא געוואלט מחדש זיין? זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען רב פפא ווען נישט די ווערטער פון רב פפא וואלט איך געמיינט כיוון דקני ליה לכפרה כדידיה דמיא אז היות די חטאת האט מען געקויפט פאר די בעל הבית צו באקומען א כפרה הייסט עס אזוי ווי זיינס, אויב אזוי זאל עס זיין אסור מיט א מעשה כלשהי לשם עבודה זרה, און אויב מען וואלט אזוי געזאגט וואלט שווער געווען אויף רב הונא פון די ברייתא, אפילו אויב ער האט נישט געזאגט זיין דין נאר ביי די בהמה אליינס. קא משמע לן לאזט מיך רב פפא הערן, even though די בעלים האבן א כפרה פון די בהמה, הייסט עס נישט זיינס, נאר ס'באלאנגט פאר די כהנים, און די בעל הבית קען נישט אסר'ן מיט א מעשה כלשהי א בהמה וואס באלאנגט פאר די כהנים. פארדעם ווען רב הונא וואלט גערעדט נאר וועגן זיין בהמה וואלט איך נישט געקענט פרעגן גארנישט פון די ברייתא. היות למעשה. האט ער געזאגט אז אפילו בהמת חברו ווערט אסור מיט א מעשה כלשהי, מוז מען זאגן אז מען רעדט וועגן חטאת העוף און ביי חצי קנה פגום, מיט א מעשה כלשהי, ווערט דאמאלס גייט זיין אלע איסורים אויף איין מאל וועט מען זיין חייב דריי חטאות. אין חבד אין מאנטשעסטער איז געווען א חשוב'ע איד, כ'מיין געווען די שליח דארט, כ'בין נישט זיכער, אבער ר' יונתן דזשודעיקין, איך ווייס נישט ווי עס זאגט זיך ארויס אויף אידיש אבער אפילו עס איז א common נאמען, א חבד נאמען, יודקין, יודקין, דאס איז עס, יא יודקין. שרייבט עס דזשודעיקין. על כל פנים, so די פריערדיגע יארן פאר ער איז געווען אין מאנטשעסטער איז ער געווען די רב פון די שטאט דובלין, דובלין? דובלין אין דובלין אין איירלאנד. איז דאך געווען א גרויסע עושר געהייסן לארי קאהן, אזוי ברענגט ער דארטן, ער האט געווען געהאט א nursing home, א nursing home owner, א גרויסע עושר. די בעל קורא וואס פלעגט קומען אין nursing home ליינען איז נישט געווען available פאר א שטיק צייט, האט ער געבעטן פון די רב פון דובלין צו קומען, אזוי גוט זיין, קום ליינען מאנטאג און דאנערשטאג. פיין, נאכן דאווענען פלעגט ער אהינקומען, ער האט אזוי געליינט א שטיק צייט, און ביז ער איז געווארן זייער friendly מיט די owner מיט די לארי קאהן. איינמאל פרעגט אים דער רב, דער רבי יונתן פרעגט אים, לארי, וויאזוי האסטו זוכה געווען צו אזא סארט עשירות? זאגט ער, obviously איך קען נישט וויסן אויף זיכער, אבער איך האב א feeling, איך האב א אלטע hobby פון antiques, איך האב זייער ליב antiques. איך בין אמאל געפארן צו עפעס א דארף אין Southern Ireland, איך בין אנגעקומען צו געזען א אלטע אלטע הויז, בין איך אריינגעקלאפט אפשר זאל איך דארטן טרעפן עפעס א מציאה. קלאפט אויפן טיר און ער פרעגט מען קען דא, איז דא עפעס דא antiques צו קויפן? דו קענסט גיין זוכן אין די attic, איך האב נישט קיין אהנונג, גיי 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 זוך. גייט ארויף ער הייבט אן רוקן שמאטעס, garbage, הין און צוריק, און אינמיטן טרעפט ער דארטן א קליינע statue בצורת אדם, און ס'איז געווען אביסל אינטערעסאנט, it looked like there's something to it. פרעגט ער וויפיל ווילסטו האבן פאר דעם? זאגט ער 50 pounds. ערלעדיגט. ער קומט אן אהיים, ער האט עס אויסגעפוצט, ס'איז קלאר געווארן ס'ווערט 50,000 פונט. און ס'איז געווען א גרויסע מציאה, obviously ער won the lottery. But somewhat something was telling him אז ס'זעט עפעס אויס ווי א געטשקע, ווי א Egyptian געטשקע, it didn't feel right, און מ'טאר נישט האבן קיין עבודה זרה אינדערהיים אפילו מ'דינט עס נישט אלץ לא יהיה לך אלהים אחרים, ס'זאל נישט זיין צו דיר, דו טארסט נישט האבן קיין געטשקעס. ער האט tried צו research ן but he couldn't get a definite answer צו ס'איז אסור צו נישט, but ער איז נישט געווען רואיג, האט ער מחליט געווען no matter what, נישט קיין חילוק וויפיל געלט ער גייט פארלירן, ס'איז איינע פון די עשרת הדיברות, און ס'גייט נישט אן מיט די געלט, ער האט גענומען א האמער, ער האט עס צושמעטערט אויף שטיקער, און מיט דעם like felt relieved, הייסט he did a good deed. אביסל שפעטער האט ער געטראפן עפעס אנדערש, ער האט געצאלט ווייניגער פון דעם און ס'איז געווארן ווערט סאך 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 מער פון דעם, זאגט ער מיט דעם בין איך רייך געווארן, ער האט invested און פון דארט איז שוין אלץ געפארן. האט ער געפילט אז די, האט ער געזאגט אז די, ער פילט אז די, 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 וואס האט זיך מתגבר געווען צו צוברעכן א ספק עבודה זרה, דאס האט אים גורם געווען צו צו ווערן א עושר, obviously מ'קען נישט וויסן אויף זיכער but it makes sense, somehow the story makes sense. Okay, נועץ סימן, נועץ איז ראש די דריי נעמען פון די דריי תלמידי חכמים וואס מ'גייט אויסרעכענען, דריי אמוראים, ר' נחמן איז די נון, ר' עמרם איז די עין, ר' יצחק איז די צדיק פון יצחק, אמרו האבן געזאגט אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אפילו אויב מ'טוט א full fledged מעשה קען מען נישט אסר'ן יענעם זאך, דו האסט נישט קיין כח צו אסר'ן יענעם זאך. מיתיבי, איך דיר פרעגן א קשיא פון די ברייתא וואס מ'האט פריער צוגעברענגט, השוחט חטאת איינער שעכט א חטאת בשבת בחוץ לעבודת כוכבים חייב שלש חטאות, מ'איז חייב דריי קרבן חטאת. ואוקמינן מ'האט געזאגט אז די ברייתא רעדט זיך דווקא בחטאת העוף, איז וחצי קנה פגום כדי ס'זאל זיין אלע דריי חייב דארף זיך רעדן ביי א חטאת העוף און מ'האט שוין געשניטן פארדעם almost האלב, איז משמע טעמא דחטאת העוף איז די reason פארוואס מ'איז חייב אלע דריי ווייל די קרבן וואס מ'האט גע'שחט'ן איז געווען א חטאת העוף, דכולהו בהדי הדדי קאתיין אלע דריי עבירות קומען אויף איינמאל אזוי האט מען גערעדט אויבן, מען רעדט ביי חצי קנה פגום און ער האט גע'שחט'ן א טראפקעלע took ער over to די 51% לשם עבודה זרה און ער איז משלים געווען פאר רוב. אבל זבח, א רעגולער קרבן פון א בהמה, לא, וועט ער נישט זיין חייב אלע דריי עבירות, פארוואס? ער איז נישט חייב אלס שחיטת קדשים בחוץ, ווייל ס'איז געווארן תקרובת עבודה זרה אנהייב פון די שחיטה, איז עס שוין נישטא קיין שחיטה חוץ. יעצט, ואי אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אויב א מענטש האט נישט קיין כח צו אסר'ן יענעם זאכן, מאי איריא חטאת העוף, פארוואס כאפט מען אן דווקא א חטאת העוף? אפילו חטאת בהמה נמי, אפילו ביי א בהמה קען אויך זיין מ'זאל זיין חייב אלע דריי, היות ס'איז נישט זיינס, ווערט עס נישט אסור אלס תקרובת עבודה זרה, ס'פליט נישט אוועק די נאמען פון קדשים און ממילא איז ער חייב אלס שחיטה חוץ. אבער למעשה די ברייתא האט אנגעכאפט חטאת העוף נישט חטאת בהמה, איז משמע אז ביי א קרבן בהמה העט ער נישט זיין חייב אלס שחיטה חוץ, ווייל אפילו ס'איז נישט זיינס, ווערט עס אסור שוין פון די אנהייב פון די שחיטה אלס עבודה זרה, ווייל א אדם קען אסר'ן דבר שאינו שלו אויב ער האט געטון א physical פעולה אריין אין די זאך, פון דארטן ווייטער איז שוין אזוי ווי ער שניידט עפים בעלמא, וואלט וויאזוי קען עס זיין אלע חייב אויף אלע דריי? זאגט די גמרא כיוון דקני ליה לכפרה, היות די חטאת האט מען געקויפט פאר וועלכע reason? וואס קויפט מען א חטאת פאר? צו האבן א כפרה. אויב אזוי, even though ער האט נישט פון די פלייש, כדידיה דמיא רעכנט מען דאס אזוי ווי ס'וואלט געווען זיינס, עס ווערט אסור אנהייב פון די שחיטה ווען מ'האט עס געטון פאר עבודה זרה, ער גייט נישט זיין חייב ווייל ס'איז שחיטה חוץ, און ממילא קען נישט די ברייתא זיך רעדן ביי א קרבן פון א בהמה, ווייל ווייל ס'האט אויף ווייל די חטאת און די די עולה חטאת און אשם זענען אלע דא דארטן פאר א כפרה, די עולה איז מכפר אויף עבירות פון א מצוות עשה, די חטאת איז מכפר אויף א שוגג פון א לא תעשה וואס במזיד וואלט מען געווען חייב כרת, און א אשם תלוי איז מכפר אויף א ספק שוגג אויף ספק וואס וואס ער האט געמאכט א שוגג וואס מ'איז חייב אויף אויף די וודאי וואלט מען געווען חייב א חטאת, ס'איז א ספק טאמער ער האט עובר געווען. די אשם וודאי איז מכפר אויף פארשידענע עבירות וואס מ'איז חייב אויף דעם א אשם וודאי. די שלמים די אנדערע קדשים קלים זענען זיינס זיין personal און ער עסט די פלייש און אלע ווערן אסור פון אנהייב פון די שחיטה פאר די עבודה זרה און ער גייט נישט זיין חייב אלס שחיטה חוץ. נאר האט די ברייתא שוין נישט געקענט ענטפערן דווקא חטאת העוף וואס ווען חצי קנה שלה פגום, ווייל אויף די שחיטה איז די ביסל וואס ער איז משלים צו די רוב אסר'ט עס אלס תקרובת עבודה זרה, די זעלבע שחיטה איז אויך מחייב אלס שחיטה חוץ, אן מען זאל דארפן צולייגן און שעכטן די אנדערע נאכדעם וואס ס'איז שוין געווארן אסור. קומט אויס אונז האבן א מחלוקת צווישן רב הונא נגד רב עמרם, רב נחמן און רב יצחק, ווען איינער שעכט בהמת חברו לשם עבודה זרה, אויב ער אסר'ט עס אדער נישט. אבער דאס איז קלאר, דער וואס שעכט א קרבן פאר עבודה זרה איז עס אסור לכל הדעות פאר פארשידענע reasons. לויט רב הונא ווייל די מעשה אסר'ט אפילו ווען ס'באלאנגט פאר די חבר, לויט רב נחמן, רב עמרם און רב יצחק היות דער קרבן הייסט זיין קרבן קען ער עס אסר'ן. די וואך אין די פרשה שטייט אין פסוק במדבר הזה יתמו ושם יומתו, וועט פארלענדט ווערן אין די מדבר און דארט וועט מען שטארבן. זאגט ר' פנחס'ל קאריצער במדבר איז מרמז אויף די כח הדיבור וואס די אייבערשטער האט געגעבן א מתנה פארן מענטש ער קען רעדן, אבער מען דארף זיין זייער careful מיט די כח הדיבור ווייל מען קען אויפטון געוואלדיגע זאכן, מען קען זיך משלים זיין תורה און תפילה און אלע אנדערע זאכן וואס קומען צו דערמיט, מאידך גיסא קען מען גורם זיין רחמנא לצלן צו פאלן שאול תחתית דערפון, לשון הרע, רכילות, דיבורים אסורים. דאס איז מרומז דא אין פסוק. ביים מדבר הזה, מיט די כח הדיבור וואס איך האב דיך געגעבן, קען מען יתמו, קען מען זיך משלים זיין, מיט לשון תמים יהיה עם השם אלוקיך, אבער ושם יומתו, מען קען פארלוירן ווערן דערמיט און גורם זיין צו טון הארבע הארבע עבירות ביז ושם יומתו. די חידוש איז, די ווערטער יתמו און די ווערטער יומתו זענען די זעלבע אותיות, א אנדערע סדר, א קליינע חילוק. קען זיין די חילוק משמים לארץ, די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל טון די ריכטיגע זאך, on that note thank you for listening and have a wonderful evening.